Haimena je tingchua ma yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kepaîkeu zie 2 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur gene Kuki People Alliance, KPA gu MLA puibe zi Kimneo Haokip Hangsing ne pepam tew ze MLAme Civil Society Organisation, CSOs ge pesuitewme ze ngua lu ze chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe lam gene tribal Kuki hezatme lungkahereube getewbe tat liebe tak ze paulia gai ra hangge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ze nzenai kepaîkeu zie 1 dam mai ge ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland gu Commissioner and Secretary of Health and Family Welfare Department Y Kikheto Sema ne media person ma nsapaume suage sa ze, nzenai dam mai ge Nagaland gu government ne chaugume Nagaland ge government gu doctor service tewme ramme penui gu chamchei ze hospital mei, reheu zuabe ki pharmacy mei, clinic mei theime ze pekeu tingkeu kat lungge tewnsau kam ne ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Mak lei dizai na penui peireige action lu gu lei ze Nagaland gu government ne nzenai dam mai ge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Kagene aipau lam ge Y Kikheto Sema ne sa ze government doctor service tewme ramme je NPA a lun gu lei ze kacheu de lei. Penui ta ngeu nggabe hi ge ziemmename ramme je check up tew ra hangge kanang mei, zaine private gene consultation tew ra hangge kanang mei kacheube za penui ta ngeu nggabe hi a lun gu lei ze kacheu de lei. Zaine Y Kikheto Sema ne sa ze Nagaland gu government ne lei ze chipat ti de lei ze kacheu lei. Nagaland ge government doctor service tewme ramme penui ta ngeu wangchui makbe ramme ze chipau ziegene Y Kikheto Sema ne sa ze chaugume penui peireige bamme pesuitewme ramme je neumi mak ze penui ta ngeu wang mak lei dizai na pesie hingde luigum ze Nagaland Government Servant Conduct Rule 1968 benai Nagaland Service Discipline and Appeal Rule 1967 luigum ze penui peireige kesabe action lu gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Nagaland gu government ne Nagaland ge government doctor service tewme, nurseme, technicianme, health workersme ramme je private hospital ge mei, clinic ge mei hezau mak ra hangge zaine chaugume private hospital letme lamei clinic letme lameime je tewnsau ra hangge rang gai nibe chai sui ze pekeu tingkeu kat lung gene penui ne tewpui mak lei dizai na penui gu license ze tewnsau nu lei ze Y Kikheto Sema ne kacheu de lei. Zaine Nagaland ge State Government Health Unit kangge mâtatewme leine Outpatient Department, OPD ge penui ta ngeu tewchu rabe hi ze wang dai rabe kepaîkeu hezie 10 gene seu ze tingchu nchat 9 gene hegî nchat 3 ria ra lei ze kacheu de lei. Zaine Y Kikheto Sema ne sa ze OPD ge mâtatewme leine Government Health Unit ge tingchu nchat 8 ze minute 30 gene hegî nchat 2 ze minute 30 ria mak ze tingchu nchat 9 gene hegî nchat 3 ria ra lei ze kamkeu gai de lei. Zai aize kamkeu gai nibe chai sui ze haimena order langpat kaibe ta ze sui ra lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge hela country, Myanmar gene mei, Bangladesh gene mei, zaine kecham chambe gene lungwang ze Indiaram metak tew ze penui gu documents kerasane teleu lu ze lungme ramme je chuna Indiaram ge nîmchu ze la de lei ze acheu de lei. Assam Policeme ne mina hang desetme je Tripura ge nîm de lei ze acheu de lei. Penui gu documents India metak tew ze kerasa gene teleu lu ze lungme je, zai chipau ruage mina hang deset ruage Bangladesh kau mina hangna ze du nîm de lei ze sa lei. Zai Tripura State ge Indiaram metak tew ze penui gu documents kerasane teleu pat lu ze Tripura State ge lungme je nîm ra hangge Bangladesh benai Tripura State gu border heramrai district kecham cham ge police team mengeu pungpat lu ze Additional zaine Deputy Superintendent of Police level gene langpat kai de lei ze kacheu de lei nîm ra hangge. Zai Indiaram Tripura State ge Indiaram metak tew ze lungme dagene documents kerasa nîmpatbe ramme ze Aadhaar, PAN aigum ramme nîmpat de lei ze kacheu de lei. Chuna penui peireige investigation lu tat ze lamui zai chirunne mak ze Indiaram ge hela country kecham chambe gene lungwang ze Indiaramme tak tew ze Indiaram citizen kau tak tew ze penui gu documents kerasa ne teleupat ze mâtâtewme ramme ze nîm ra hangge nchat ze pie gu lei ze kacheu de lei. Indiaram pe bam kecham chambe ramme ge du. Zai Tripura State gu police ne sa ze chuna Tripura ge Rohingya national kau ze mina hang 52me ze nîm chang de lei ze kacheu de lei. Zai Rohingya national kau ze nîmbe ze nîm du tat gu Tripura State ge runne mak ze Indiaram country state pe bam kecham chambe ge du tatpat gu lei ze kacheu lei. Zai Tripura gu DIGP Manchak Ipar ne sa ze chuna Tripura State ge zaine Indiaram pe bam kecham chambe ge Rohingya national kau ramme ze chau ne teiwang mei zaine chau ne penui hangge documents ramme issue tew ze teleu gai mei chime ze du nîm gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge pe gu cabinet ministerme leine ne kelo village rural area ge hezie 15 ne bam rabe ze wang dai rabe hebaikeu hezie 1 gene hezie 15 riâ bam gu lei ze kacheu de lei kelo rural area ge. Zai chige cabinet ministerme ramme ne kelo ge hezie 15 ne bambe ge government gu scheme metâtewkeube ramme ze ndaigum ze la meibe ramme ze pie gu lei zaine stock lu gu lei ze senior officer ne sa lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze pe gu cabinet ministerme leine ne kelo village area ge te ze hezie 15 ne bam gu zaine pa ne lei ze kelo kecham chambe ge tat ro ze bam gai gu lei ze kacheu lei. Zai chize runne mak ze state gene government officerme mina 5000me ze du kelo lo ge tat ze hezie 3 ne bam ra hangge kelang gu lei ze acheu de lei. Zai MPs, MLAsme ramme ne lei ze village area kelo lo ge tat ze hezie 7 ne bam gu lei ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zaine North East State Nagaland, Sungkur B kelo Shamator District ge hekatewme ramme ne Zungki River, Zungki nggeuki gene tat tibe hemamai ge heka pepui kat gene kg 50 nchupatbe, pehit riak 50 nchupatbe nîm lu lei ze kacheu de lei. Zai chi Sungkur B kelo Shamator District ge hekatewme ramme ne pepui kat gene pehit riak nchu gai ze kg 50 nchupatbe heka nîm lube ze traditional fishing, Talai traditional fishing bambe gene lei ze kacheu lei. Zai chige hekatewme ramme ne medau ze aigum ze hekapui kat gene kg pehit riak 50 nchupat lube nîm lu makbe ziegene nîm gai lu ze ning dau lak ti de lei ze acheu de lei. Zai pesuangka tat tibe keramkeu ge du Assam, Pancharatna Ghat, Brahmaputra nggeuki Goalpara District ge du hekatewme ramme ne heka pepui kat gene kg riak pehit riak 120 nchupat lube hekapui nîm lu lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram North East State ge ze hekapui kedibe zaine pehit riak gekiebe chambe ziegene Brahmaputra nggeuki Goalpara District ge tat tibe keramkeu ge pehit riak pui kat gene 120 nchupat lube nîm lube zene North East State ge ze hekapui dilangbe zaine pehit riak kielangbe ra hangge henum gai lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge du Zungki River gene pepui kat gene kg pehit riak 50 nîmpat lube gene dilangbe ra hangge du henum gai de lei ze kacheu de lei Nagaland ge du. Aigene namai kepaîkeu zie 2 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.